tulemast tööandjate aasta kõige olulisemale sündmusele, konverentsile Tuulelohe lend. Käesoleval kriiside rohkel ajastul on olulisem kui kunagi varem, et Eesti riik oleks juhitud strateegiliselt ja tasakaalukalt seistes Eesti inimeste ja ettevõtete heaolu kasvu eest nii täna kui tulevikus. Selleks, et muutuda kriisikindlamaks, peame riigina looma võimalusi, et erasektor investeeriks energeetikasse ja rajaks uusi tootmisvõimsusi. Terasemad teie seast on ilmselt märganud, et ma olen naisterahvas. Juha enam Eesti tuleviku ja majandust inimeste jõukust mõjutab haridus, oskused, innovatsioon, inimeste tervis. Hoopis võib-olla mingid teised valdkonnad, mida mingist äriõpikust ei leia, aga need mõjutavad meie elukeskkonda ja ärikeskkonda üha enam.